Сокуона буолар. Мин элбэх эдэр ыччаты кытта дьарыктанным, үс тыһыынча оҕолору кытары, онно араас миниистирдэри, араас посоллары көрүһүннэрэбин. Онно Голубенко диэн биһи промышленностьпыт миниистирэ наһаа үчүгэйдик этэн турар. Бу 89 сыллардаахха рабочай категорияны дэлби бүтэрэн кэбиһэммит. Бу 2000 сылга биһиги көлүөнэттэн көлүөнэ ситимин кыратык сүтэрэн олоробут диэн. Онон дьоллоох дьиэ кэргэҥҥэ курдук оҕо баар буолуохтаах. Ийэлээх аҕа баар буолуохтаах, эбээ, аһаа баар буолуохтаах. Бу көлүөнэ ситимэ баар буоллаҕына, общество дьоллоох буолар. Дьэ көрүҥ эрэ оҕолор, бу Госкомфорт ЯССР диэн 23-25 сентября Чурапча 88 диэн наһаа үчүгэй бу көрөгү курдук турар реклама. Илиинэн оҥоһуллар. Бу бу рекламаны хаста хас күн уруһуйдаан оҥорон хас эмэ иһиргэ Чурапчыга ыйыыллара буолуо дии. Дьэ толкуйдаан көрүҥ. Бу манна бу киһи эниэргийэтэ барар. Мин Саха сирин кэрийэ сылдьаммын музейдары кытта элбэхтик үлэлэһэбин. Ол онно көрдүм. Төһөнөн күүстээх музейдаах нэһилиэк, төһөнөн күүстээх музейдаах улуус, ол дьоллоохтук уонна күүстээхтик олорор диэн. Ону холобура Авакумов, Еремей Авакумов диэн үтүөкэннээх музеевед бэйэтэ маннык илиитинэн суруйбутун арай хаҥа баһылык уларытаары сылдьар эбит. Барытын бэчээттэтэн типографскай баннерга. Ону бараммын мен бу музейдары кытта үлэлэһэр буолан билиибэр билии эбэннэр барыта киһи илиитинэн оҥоһуллубут энергиялээх ол сыаналаах диэн өйдөтөммүн бу Еремей Авакумов музейын эмиэ быһаан турардаахпын. Бэйэтэ оннук түбэһэн хаалбыта. Онон биһи эдэр үлэһиттэрбит өйдүөхтээхтэр бу илиинэн оҥоһуллубут оригинал хаартыскалар бу быстыбыттара сыыһы ол гынан баран бу оригинал хаартыскалар копиялар сыаната суохтар ону була били ол хаҕана бу баарыгар баһыыба буоллаҕа дии хэттэ маннык редкэй хаартыскалары хантан-хантан түһэрэн булан аҕалан туруорара эбитэ буолуо онон өйдүөхтээхпит биһиги Бу выставка суолтата эдэр ыччаты иитии, онон аймахтаргытын, эдэр ыччаттаргытын аҕалын дьон хайдахтаах курдук бэриниилээхтэр этэй үлэлэригэр уонна билигин улахан заллар суохтар, көрүҥ ол барыта илиинэн оҥоһуллубут тренажердар тураллар. Вот. Онон дьэ итилэри буоллаҕына Михаил Дмитриевич эһиил бу тренажердары туох быһыытынан Экспонат быһыытынан Триумф аттыгар оҥотторуххайын диэн тыл көтөҕөбүн уонна республика эһи маһын бэлэмнээн республика уустарын аҕалан күрэхтэһии оҥорон ити тренажердары барытын Триумф иннигэр Дмитрий Петрович Коркин аата үйэлэргэ ааттанар гына стенкатын иһин барытын оҥотторуххайын диэн этии киллэрэбин. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО ситимигэр киллэрэ сатаабытым музейы Коркин диэнин. Ону бары өттүнэн киирэр кыахтаах эрээри, биһиги бэйэбит сыыһалардаахпыт, ол тренажердары эргэрдэ диэннэр көтүрэн быраҕан бара хаҥалыы оҥоһуллубуттар. Инньэ гынан ЮНЕСКО ситимигэр сатаан киирбэтибит. Ону холобура ким Суорун Омоллоон Үрдээх үчүгэйдик ити Ойуунускай иһин турбут сирдэрин бүтүннүүтүн барыта маһа сытар, аттыгар хаҥа күрүөнү оҥорор. Эргэтэ барыта сытар. Ол мастарга бу дьоммут энергиялара баар диэн. Ол иһин ити олимпиецтэр, арааһынай биллиилээх артыыстар кирдээх наскалара хаҥа наскаларынааҕар быдан сыаналаах. Онон киһи энергията диэн сүрдээх күүстээх. Онон мин этиэхпин баҕарабын бу турар көстүүлэр барыта бу киһи энергиятыттан тахсар. Мин билигин буола тылы биэриэхпин баҕарабын Ил Түмэн депутатыгар Иван Ивановичка махтанан туран, бу мааҕын эппитим курдук үс саха уола Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ Бу улахан икки үйэ кирбиитигэр саха норуотун инники кэскилин, олоҕун оҥостор торговай центрин тэрийэннэр, строительнай рынога суох биһи билигин красивай дьиэлэммэппит, строительнай рынога суох биһиги үчүгэйкээн олохпутун оҥостубаппыт. Онон дьэ бу үтүөкэн улахан тэрилтэни тэрийбит Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччилэригэр махтанан тураммын Чуолаан Иван Иванович Даниловка Ил Түмэн депутатын махтанан тураммын билигин эмиэ үс салайааччы этилэр, билигин иккиэлэр. Афанасий Иванович Заболоцкайга бэйэтэ аан дойду кылаастаах тустуукка бу тэрийээччилэр ааттарыттан тылы биэрэрбин көҥүллээн.